Zoo siab ntau nej tig los saib raws li kuv pom. Tam sim no nej twb paub tias Nom Pov nyob qhov taub lawm na. Thawj thawj hnub uas lawv hais zom zaws ntawd kuv pom kuv tsis ntseeg tias yog Nom Pov vim tias daim duab nws txawv dua lawm. Kuv twb hais tau ib daim video los mus cem cem cov YouTuber hais tias ua cas twb tsis yog Nom Pov es nej ho yuav mus tso daim niag duab zoo li ntawd es hais tias yog Nom Pov. Qhov ntawd kuv yuam kev lawm na kwv tij Hmoob na. Ces hnub no kuv yuav los tham raws li kuv pom txog ntawm Nom Pov na. Nej yuav pom li cas nej pom nej, tab sis raws li kuv pom mas rooj plaub no tseem tsis tau hais. Ok, tub ceev xwm los yog cov uas xam lawv tseem muab nws ceev tseg tuav cia rau nram nkuaj xwb na, tseem tsis tau hais plaub. Yog li no qhov no kuv xav hais tias yog hais tias Nom Pov tau ua cov hauj lwm hlawv toj roob li ntawd tiag no ces yuav tsum muaj lub txim loj rau nws xwb. Ho yog nws ho tsis tau ua ne, ces nws kawg tawm los xwb. Ok, plaub ntug tseem tsis tau hais os kwv tij Hmoob. Mas raws li kuv pom mas yog hais tias nws raug txim lawm na, ok, 14 khaum no ces tsis yog tsawg ntau tsawv os. Yog tias nws raug txim na, arson no mas nws yog felony na, rooj plaub loj na, ces nws yuav nyob nkuaj ntev tsawv. Tsawg kawg nkaus ntshe yog 10 xyoo laj vaj ntawd ntag. Yog ntev, yog ntau tshaj ntawd mas tseem yog 14, 15, 20 xyoo thiab na. Piv hais tias 14 khaum nws mag tag nrho ces tsawg kawg nkaus 14 xyoo no mas lam xav xwb os, tsis yog tseeb li kuv hais os, lossis tseem tshaj thiab os. Ok, ces yuav ua rau cov neeg uas tau ua yeeb ncuab nrog Nom Pov zoo siab, tseem yuav ua party, tseem yuav ua kev zoo siab, tseem yuav haus dej haus cawv celebrate qhov Nom Pov raug kaw na. Ok, kuv hais thaum uas lawv txiav txim tag xwb os, tam sim no Nom Pov raug kaw, Nom Pov tseem lub txim tseem tsis tau los hais kom tas na. Ok, tam sim no mas tseem nyob rau qhab tias nws raug qeb iab liam xwb mas es lawv muab nws teev tseg, ceev tseg kom nws txhob khiav xwb. Lawv thiaj li muaj qhov tias yog nws xav tawm los ces bail 100,000 dollar, 1 lab ces yog 100,000 dollar. Tab sis kuv tsis paub tias xyov lawv puas kam mus bail thiab khwb kev nws tsev neeg. Yog hais tias Nom Pov tseem dim tau los thiab uas nws hais rooj plaub nws tseem yeej thiab ces tus Nom Pov no nws cov lus tseem yuav muaj zog tshaj li yav tag los na. Sawv daws mloog os, raws li kuv pom na, nws haj yam yuav hais tias nws twb tsis yog Hmoob tus Vajtswv xwb na, nws yog Meskas tus Vajtswv tib si na. Ok, mas qhov no kuv tsuas hais li Nom Pov hais xwb os, kuv tsis tuaj Nom Pov tog, kuv tsis tuaj sawv daws tog. Kuv hais li kuv hnov, kuv hais li kuv pom es kuv hais raws li kuv xav xwb. Ib tsoom kwv tij Hmoob sawv daws, Nom Pov rooj plaub no kuj tsis yog ib qho me me thiab raws li uas xov xwm hais tseg. Tab sis cia thaum lawv sib hais plaub tag saib zoo li cas. Nom Pov tsev neeg lawv yuav tsum ntiav kom tau ib tug defense attorney khov. Tsis tas li ntawd xwb lawv yuav tsum mus thov nram public defender lub hoob kas na. Ok, nyob hauv xam los yog nyob hauv txoj cai mas peb muaj prosecutor na, yog tam luaj fab na, peb muaj public defender na. Ok, yog cov raug txim phab na, mas lawv yuav tau tiv tauj nram public defender es kom lawv muaj lawv ib co investigator, public defender investigator mus xwj thiab, mus xwj nrog cov district attorney's investigator thiab los yog cov CAL FIRE investigator thiab whatever lawv come up with. Ces lawv sawv daws yuav tsum mus muab cov pov thawj no coj los mus sib xwj kom meej meej seb puas yog Pov Thoj tiag, puas yog Pov Xyooj tiag. Yog Pov Xyooj tiag lawm no ces txawm public defender investigator los lawv yuav npog tsis tau ho, txawm yog cov CAL FIRE investigator los yog district attorney investigator lawv yeej tsis npog na, lawv npog tsis tau thiab na. Ok, ces yog hais tias thaum kawg es Pov swb ces sawv daws yuav hnyo, sawv daws yuav thuam, sawv daws yuav cem, sawv daws tias kev npam, yuav hais li cas los muaj. Ok, cov lus phem li cas los hais los muaj. Yog tias Nom Pov yeej na, ces Nom Pov cov suab yuav nrov tshaj qhov qub lawm peb npaug na. Ok, kuv xav li no xwb. Ces kuv txiav txim tsis tau li cas, kuv tsuas hais tias raws li kuv pom ces tsuas muaj ob txoj kev xwb, ib nws swb, ob nws yeej. Nws yeej ces nws haj yam haib tshaj nws twb tsis yog Hmoob tus Vajtswv xwb, nws tseem yog Amelikas tus vaj tswv tib si. Yuav hais li cas los yog tas, yog nws swb ces nws yog tus neeg npam, nws yog tus neeg khaum. Cov no tsis yog kuv lus, cov no yog cov lus kuv xav tias yog ob qho no, either nws yeej los nws swb na, ces cov lus no yuav tawm tuaj ntau ntau rau saum YouTube peb yuav hnov, ntshe yuav lom zem lawm xauv npo ib ntus thiab. Ces yog li no hnub no raws li kuv pom mas cuag nkaus li kuv tsis pom lawm na. Ok, vim hais tias Nom Pov twb ntse npaum no na, es ces Nom Pov ho yuav mus ua tau tej niag yam li no es mus hlawv toj roob hauv pes na, puas yog Nom Pov tiag na? Puas tseeb tiag li lawv iab liam na? Ntseeg tsis tau na. Tab sis ua luag pom xeeb txhom Nom Pov no luag puas muaj pov thawj txaus? Luag yeej muaj pov thawj lawm thiab luag thiaj txhom thiab. Ok, ces yog li no kuv xav lus hais tias raws li kuv pom ces cuag nkaus li raws li kuv tsis pom. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, mam saib mus saib zoo li cas. Thov sawv daws noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.